إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала Шен сий долчу Къуръан чохь боху: إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. Боккъала мунафикъ нах, هم الفاسقون, уьш Далла Ӏеса нах бу шуна, уьш боьха нах бу шуна, уьш эхь доцу нах бу шуна, боху маьӀна хуьлу-кх, фасикъ нах бу уьш. وعد الله, АллахӀ Дала Ша дош ло шуна, Ша ваӀда йина шуна. المنافقين والمنافقات, мунафикъ зударшна, мунафикъ божаршна, والكفار, къематденах, Делах, пайхамарх ца тешаш болчу керстанашна, نار جهنم, жоьжахатенца ваӀда йина шуна Ша, боху Дала. Жоьжахати ю Ша царна кечйина. خالدين فيها, цу чохь даиман лаьттар бу уьш, هي حسبهم, и жоьжахати бу церан бекхам, и тоьар ю царна. Цул совнах жоьжахати хилла ца Ӏаш, ولعنهم الله, и Делан неӀалт ду царна. Дала неӀалт олуш ду царна, ولهم عذاب مقيم, даиман хила долу Ӏазап ду царна, боху Дала оцу аятехь. Оцу аято хьекъал долуш волу стаг, кхетам болуш волу бусалба стаг самавоккху цо. ТӀаккха мунафикъ нах Дала ваӀда йинчех хилча, и мунафикъ нах уггар сий доцу нах хилча, и мунафикъ нах Далла Ӏеса нах хилча, уьш керстанахал, нахал, хӀокху лаьтта букъа тӀехь царал боьхий, эхь доцу нах ца хилча, церан сифаташ хӀун ду хьаьжна, церан куцаш, церан сурташ хӀун ду хьаьжна, церах ларло-кх тӀаккха, церах ларвала хьожа хьекъал долуш волу бусалба стаг. ХӀунда Делах а тешаш, къематденах тешаш волу бусалба стаг вац жоьжахати кхача лууш, цӀерга ваха лууш вац. Цундела, хьалеме бусалба нах, вай оцу нехан, оцу эхь доцучу нехан сифаташ, церан куцаш дуьйцуш охьадогӀуш ду вай. Тахана вай дуьйцур ду церан куцех цхьа куц. Уьш муха нах бу хьуна аьлча, الحلف, дуйнаш кхухку цара даиманна. Шаьш дуьйцуш долчу хӀуманна тӀехь, ومن علاماتهم, церан куцех цхьа куц ду, церан сифатех цхьа сифат ду. Дала Къуръан чохь баха а боху церан хьокъехь: اتخذوا أيمانهم جنة. Шаьш дууш долуш долу, шаьш кхухкуш долуш долу и дуйнаш бахьана долуш, шайна, бусалба нахана юккъе пардо дина цара. Хьалха бевлла уьш. أي وقاية لهم إذا سألته حلف. Ахь цхьа хӀума хоттушехь дуй баа волу мунафикъ стаг. وأسهل شيء عليه اليمين وهو كاذب. Ша харц луьйш волуш дуй баар атта хуьлу цунна. Уггар атта хӀума ду мунафикъ стагана дуй баар. دائما يحلف: والله لأفعل. Ша дийр долу хӀума, ша дийр ду аьлчхьана тоьаш долу, валлахӀи, Делах дуй ма бу ас хьуна. Ас хӀара хӀума дийр ма ду. والله قد فعلت. Ас Делах дуй ма бу хьуна, ас хӀара хӀума дан ма дина. والله ما أردت. Ас Делах дуй ма бу хьуна, со и лууш ма вацара. يغتاب رجلا, цхьана стагана гӀийбат дан дӀахӀутту иза цхьана пхьуьйгӀанехь. فإذا سمع المغتاب, хӀокхо гӀийбат дина волуш волу стагана и хабар тӀекхаьчча, шен лаг лаца долийчи, أو الذي قيلت فيه الغيبة، أتاه, хьан тӀе а веана, шега жоп деха долийчи, قال: والله ما قلت فيك شيئا. Хьан хьокъехь цхьа а диканиг бен хӀума аьлла ма дац ас, Делах дуй ма бу хьуна. والله إنك أحب الناس إلي, олу цо. Валлахи, Делах дуй ма бу ас хьуна, нахана юкъахь уггар чӀогӀа дукха везаш верг ма ву суна хьо. Хьуна вон боху ца лууш, иштта хьан хьокъехь цхьацца дешнаш аьллера ас, хьо дукха везарца. والله إنك صاحبي, хьо сан доттагӀа ма ву бохуш, дуйнаш бахьа дӀахӀутту иза. Цундела اتخذوا أيمانهم جنة боху Дала Къуръан чохь. И дуйнаш шаьш бууш болу, оцу дуйнашца кӀелхьарбуьйлуш хийла хӀуманаш, проходимцаш бу уьш, шайн дуйнашций кӀелхьарбуьйлуш. Дуй биъчхьана, бусалба стаг теший хууш, ийман долуш волу стаг теший хууш, дуйнашкахь бохкуш нах бу уьш. Цундела, ومن علامة المنافق, мунафикъ стеган билгало ю иза, أنه أكثر الناس يمينا كاذبا, харц дуйнаш бууш болу нах бу уьш. Къера дуйнаш олу вай цунах. ولا تطع كل حلاف مهين, боху Дала Къуръан чохь. Къера дуйнаш бууш болчу нахана муьтӀахь ма хила. Хьаллаф, хьаллаф мила ву? Дала Къуръан чохь оцу аятехь хьахийнарг, كثير الحلف, дукха дуйнаш бууш волуш, дукха дуйнаш бууш волу стаг ву иза. مبالغة على وزن فعال, фаӀӀал бохуш долчу вазни тӀехь далийна и Дала. Дуккха дуйнаш бууш, цӀа биъна ца Ӏаш. أي يحلف باستمرار. ТӀет-тӀет, йо-йо, йо-йо, дуйнаш бууш, дуй баарций бен хӀума ца олу цара. Хьовсийша, имам ШафиӀи, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху: ما حلفت بالله صادقا ولا كاذبا. Цкъа а Делаца дуй биъна ма вац ша, я бакъонна тӀехь, я харцонна тӀехь. Цкъа а дуй биъна ма вац ша. Иштта хилла дӀабахана болуш болу къонахой, يعني توقيرا لعظمة الواحد الأحد. Оцу АллахӀца болуш болу шен ларам, оцу АллахӀца болуш болу шен ларам бахьана долуш, цкъа а дуй биъна бац ша, аьлла-кх цо. Вай леш тӀаккха тахана гуш ду-кх вайна юккъехь. Дуй баа дош хеташ вац, бакъонна тӀехь дуй баар дуьйцур дац вай, харцонна тӀехь дууш долу дуйнаш. Кхана Ӏуьйре гучудуьйлуш ду пуьчча буч. Бууш болу дуй, валлахӀи, къайлабоьдуш бац иза. АллахӀ Дала, хӀунда аьлча неӀалт аьлла стаг ма ву иза. Мунафикъ стаг Дала шен неӀалт аьлла стаг ву. Делан къинхетамах генаваьлла стаг ву иза, кхана Ӏуьйре гучуволуш ву иза. Харц дуй биъна волу стаг. Оцу харц дуйнца нехан даьхни хьадоккху, оцу харц дуйнца хийла хӀуманах кӀелхьарволу, харцонна тӀевоьду и стаг. Цундела, лераме бусалба нах, иза хьалхара куц ду шуна. Дуйнаш баарх лардала деза вай. Оьшучохь, ца оьшучохь, валлахӀи, биллахӀи бохуша, дуйнаш духкуш, дуйнаш кхухкуш. Нийса дац иза. Бууш хилчи, АллахӀций баа безаш бу дуй цхьаболчара-м, АллахӀций ца буу уьш. АллахӀ воцучуьнца, кхечу хӀуманца, кхечу Делан Ӏаламаш, Дала кхоьллина долуш долчу махлукъашца дуйнаш бууш бу, и ширк дуй ца хууш хийла нах. Цундела, лераме бусалба нах, оцу сифатах лардала деза вай. Иштта кхин сифат хьахор ду вай, 12-гӀа: الإنفاق كرها. Оцу мунафикъ нехан, оцу эхь доцучу нехан кхин муха ду аьлча куц, сифат, шаьш сагӀина хӀума лучу хенахь, гӀийлачу мискачу нахана, я маьждигна, я иштта нужда йолчу нахана шаьш куьг кховдочу хенахь, чӀогӀа ца дезаш. Церан мунафикъ нехан Ӏаламат ду иза, церан билгало ю иза, كرها. ينفق ويتصدق ويتورع وقد يبني المساجد وقد يعطي، ولكن إما رياء وإما سمعة. Шаьш сагӀа лучу хенахь, шаьш куьг кховдочу хенахь, я нахана гайтийта гӀерташ, я нахана шаьш и куьг кховдийна хаийта гӀерташ. ЧӀогӀа хала ло цара иза, бӀаьрмециг бу уьш, къорам нах бу уьш, Дала Къуръан чохь къорам нах бу уьш аьлла билгалбина бу уьш. Цундела сагӀа луш волу стаг АллахӀан дуьхьа шена къематдийнахь ял хиларе сатуьйсуш, дала дезаш ду цо иза. Нахе ша хьехавайта, я шухӀра, я нахана юккъехь шен авторитет хьалаяккха, шен ларам хьалабаккха, ша лераме стаг хилийта, хӀара ма чӀогӀа сагӀа луш ву алийта, оцунна дуьхьа хестамаш байтийта, оцунна дуьхьа хила дезаш дац. Амма мунафикъ стаг, цуьнан некъ бу-кх иза. Цуьнан сифат ду иза, цуьнан куц ду иза, ша деш долу хӀума лаа ца лууш до цо иза, доггох ца до цо иза, наха хьахор вацара техьа, наха цхьа лерам бийр бацара техьа, аса деш долу хӀума бахьана долуша хӀумаш леладо цара. Дала лардойла вай оцу сифатах. 13-гӀа сифат ат-тахзил ю церан. Тахзил боху, علامة المنافقين أنهم يخذلون في صفوف المسلمين. يعني منافق دائما متشائم، يقول: الكفار أقوى من المسلمين، الكفار أقوى من المسلمين، عندهم أسلحة وعندهم قوة، المسلمون ضعاف. كذا يعني. Бусулба нах даиман сийсаз бан лууш хуьлуш ву иза. Даиман хьажал, бусулбанех цхьа а ницкъ бац, бусулбанех цхьа а хӀума еш бац бусулба нах. ХӀара ду, важа ду бохуша, шен вежарий сийсаз беш, керстаний хьажал, Делах тешаш боцуш болу нах, церан массо а хӀума ю, церан массо а хӀума ду, церан ницкъ бу, церан аьтту бу. والقوات бохуша, هل يستطيعون المسلمون أن يقاتلوا أمريكا؟ Хьажал тахана бусулбанех пачхьалкхаш, хьажал, хӀун дина, Америкаца тӀом балур буй царна бохуша, ша вуьйцуш вац. Хьо ма ву оцу бусулбанех нахана юккъехь, хьан ма ду церан долу дакъа. Хьо ма ву церах цхьаъ. Ахь кхинаш бийцарха, пачхьалкхаш йийцарха, кхин бусулба нах бийцарха, хьо ма ву вуьйцуш верг. يعني أمريكا صاحبة أسلحة نووية. Масала, Америка, я Россия, я кхин йолу пачхьалкхаш, церан ядерный оружие ю, ва хӀара ду, важа ду, бусулбанех цхьа а ма яц, бусулба нах сийсаз бан гӀерташ, бусулбанех хӀума мел а охьатаӀавогӀуш. ونحن المسلمون في هلاك ودمار. Вай бусулба нах ду, вайна цхьа а хӀума дац, я вайна даха ца хаьа бохуш. Постоянно, даиманна негатив. Бусулбанех хьокъехь долуш долу хӀуманна бусулба нах сийсаз беш, бусулба нах охьатаӀош, бусулба нах, бусулбанех хьокъехь вон дош ала гӀерташ. دائما يذكر ضعفنا وقلتنا. Вай гӀийла меттиг хьалоций, вай боцу ницкъ и дийца дӀахӀутту иза. Цунна ца хаьа, Дала бохуш долу аят ойла ца йо цо: «إن ينصركم الله فلا غالب لكم». Аша АллахӀан гӀо дахь, и бохург ду, шу Дела гӀоьнчий хилла дӀахӀиттахь хӀокху дин тӀехь, тӀаккха шул ницкъ болуш цхьа а хир вац боху Дала вайга. Тахана хӀунда ца до вай тӀаккха хӀокху ислам дин гӀо? Мел лахаре шен батт ларйина, ца оьшуш дерг, шена ца угу ца дийцина хӀокху ислам динехь, вай гӀо хӀунда ца до бусулба дин? А вай гӀо хуьлуш а ца хилча, вай толам хуьлуш а ца хилча, вай гӀийла хилча хӀокху дуьнен тӀехь, тахана Америка, Россия ша йолуш йолу пачхьалкх чӀогӀа хилар, керста нах, уьш чӀогӀа хилар, цаьргахь ницкъаш хилар, хӀун ду и ша дерг? Вай бахьана ду-кх иза тахана. Вай гӀийла хилар ду-кх иза. «إن ينصركم الله فلا غالب لكم», ма боху Дала вайга. Аша АллахӀан гӀоьнчий хилла шу дӀахӀиттахь, тӀаккха шуна тӀехь цхьа а ницкъ болуш хир вац шуна боху. ТӀаккха цуьнан билгало ма ю тахана вай АллахӀан гӀо деш ца хилар. Тахана вай АллахӀан гӀо а деш, АллахӀна вай цхьа а гӀо оьшуш дац. ГӀо деш бохург хӀун ду? АллахӀ дин Ӏа а лаьцна, АллахӀ дин тӀехь вай совцуш ца хилчи, цундела дуьне ма-дду гӀийла ду-кх вай хьал. Цундела, лераме бусулба нах, тахана АллахӀ вайна гӀо дан лаахь, АллахӀ вай хӀокху сийсазаллех хьалха даха лаахь, вай хӀун дан деза? ХӀокху дина гӀоьнчий хилла, Делан гӀоьнчий хилла дӀахӀитта деза вай. Мел лахаре шен багана дола дан деза. Ша хӀокху бусулба дин цхьа а пайда бохьуш вацахь, шен чохь Ӏад тӀехьа, хьайн чохь, хьайн доьзалций Ӏад тӀехьа, амма хьайн багана дола дехьа. Фитнаш ма дехьа нахана юккъехь, зуламаш ма дехьа нахана юккъехь, деш верг дан витахь. Бат сацийна, шен бета дола дина, хӀокху бусулба дина гӀо дай вай. «وما النصر إلا من عند الله». ВаллахӀи, тахана вай хьуьнаршца вай ницкъ хир бу, вай толам хир бу хӀокху дуьнен тӀехь, вай и моьттуш долу бакъ дац иза. «النصر، وما النصر إلا من عند الله». АллахӀан гергара бен гӀо хуьлуш дац, я толам хуьлуш бац. Цундела АллахӀ Дела ву вайна тахана толам лун берг, вай чӀагӀден дерг. Амма условие ю-кх цигахь, и условие кхочушъяхьара вай, тӀаккха хир бара и толам. «إن ينصركم الله فلا غالب لكم». Аша гӀо дахь АллахӀ динна, тӀаккха шуна тӀехь цхьа а тоьлур вац шуна, шу уггаре тоьлларш хир ду шуна, боху Дала вайга. Цундела и дицдо вай тахана. Ваьш хӀорамма къахьега деза ца хаьа вайна. Цхьана пачхьалкх кхоьллина, я цхьана пачхьалкхо, я цхьана наха толам баьккхина, тӀаккха хӀара дин хӀокху дуьнен тӀехь дажа деза моьттуш ву массо а. Цундела иза мунафикъийн сифат ду, вал-Ӏиязу биллахӀ. Кхин нах бехке беш даиманна. Кхин нах гӀийла буй, уьш гӀийла буй, хӀорш гӀийла вац, яхе, хьо ву, со, вай ду гӀийланаш. Вай ваьш ду тахана Делан дин тӀехь къа ца хьоьгуш. Делан дин тӀехь мел лахаре оцу бета дола дина къа ца хьоьгуш ду вай. Цундела, лераме бусулба нах, иза 13-гӀа мунафикъийн сифат ду, бусулбанехула даиманна сийсаз дан гӀерташ, бусалба нах гӀийла бу ала гӀерташ, бусалба нехан барт баций, хӀара дуй, важа дуй бохуша, бусалба нехан хьокъехь даиман хӀуманаш дийцар. ДейтtalгӀа оцу мунафикъ нехан сифат хӀун ду аьлча, ал-ирджаф. Ал-ирджаф бохург цхьа жима хӀума доккха до цара. والمرجفون في المدينة. Масала, Мадинатахь мунафикъ нах цхьа жима хӀума долуш шехь бусалба стагах, цунах доккха хӀума а дой, бусалба стагах даьлла долуш долу хӀума доккха дан дӀахӀуьтту мунафикъ нах. يعني فيضمخها ويصورها وينقلها في المجالس. أما سمعتم ماذا قال فلان؟ أما سمعتم ماذا قال فلان؟ ولهذا الداعية من الحسنات ألوف الحسنات، ولكن لا ينشرها في الناس. الحسنات لا ينشر، بل بس السيء ينشرها. Бусалба нахах даьлла долуш долу вон хӀума цхьаъ бен дацахь, иза нахала доккху, хӀара даьлла вайх, ва хӀара даьлла вайх. А бусалба нахах даьлла долуш долу дика хӀума и дӀахьулделла латто. Иззара дика далахь, бусалба стага дина долуш долу, тахана къаьсттина вай къоман юккъехь, вай декъаза хиларх тера хила тарло иза, вай къомо дина долуш долу цхьа хӀума, вон хӀума иза дуьне мел ду дуьйцуш хуьлуш ду, а вай къомо дина долуш долу дуккха а диканаш, эзарнашкахь вай къоман юккъехь долуш долу гӀиллакх, вай къоман юккъехь болуш болу барт, кхидерг, важдерг, вай долуш долу дика хӀуманаш, уьш дуьйцуш дац. Цундела мунафикъ нах муха бу аьлча, цхьана стагах, я цхьана наха, я цхьана обществох жима хӀума даьлча, цунах и доккха деш, и дуьйцуш. Амма царах дика хӀуманаш уьш къайлахьо цара. Уьш хьаха а ца до цара дика хӀуманаш. Иштта пхийтталгӀа Ӏаламат ду, пхийтталгӀа билгало ю мунафикъ стаг. اعتراض على القدر. Делан къадарехь, Делан шен азаллехь ца хилла ца долуш долу хӀума, лелла долу хӀума. Иътирад, дуьхьал вуьйла иза, иштта ца хиллехьара, иштта ца хиллехьара, вуьшта хир ма дарий бохуш. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا, аьлла хилла-кх цара мунафикъ наха, валеш, Мадинатахь. Оха бохург дина тхоьций цӀа Ӏийнехьара, байина хир бацара уьш, тӀам тӀе баханарш. И аьлла цара. Делан къадар йисъелла царна. Делан къадарехьа, эцу тӀе вахчий, циге вахчий бен, лийр вац моьттуш хилла царна. Иза мунафикъ нехан хьал ду тахана. Муьлхха авари йичий, муьлхха цхьа хӀума стаг чувоьлчий, къаьсттина стаг чувоьлчий олуш ду, Ӏа ца хиира цунна шен меттиг ларъеш. И ца хиира цунна, важа ца хиира цунна. والعياذ بالله. Ткъа Делан къадарна хӀун до вай? لو أطاعونا عندما خرجوا إلى أحد قال لهم المنافقون لا تخرجوا إلى أحد لا تقاتلوا اجلسوا معنا فعصوهم وخرجوا فقتلوا شهداء في سبيل الله. Масала, цара аьлларг хӀун ду? Аша хӀун до, Ухьуде дахана тӀом беш? Ухьудера маца 100 стаг юхаверзийна цо, Делан мостагӀчо. Тхо санна цӀа Ӏийнехьара, шу делла а хир дацара шуна. Тхо дийна дисна, шу делла. Ткъа уьш-м Делан некъа тӀехь кхелхина, гӀазоташ хилла церах. Амма хӀокхарна муьтӀахь хиллехь хӀинца маликул-мовт соцур долуш дара-кх, дарий. Цундела мунафикъ стеган билгало ю, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай, цхьа хӀума Ӏоттаделчи, цхьанне хӀума галдаьлчи, иштта ца динехьара, иштта хир дара иза. Ткъа и дика нисделча, хаза чекхдаьлча ца олу, вуьшта динехьара, вуьшта чекхдер дара иза. Цундела даиман иштта шайн негативаш чохь дӀабоьлхуш бу уьш. Дала лардойла вай царах. Дала Къуръан чохь вайга боху: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال». Ша-м шу зуьйр долуш ма ду, боху вайга Дала. Мича хӀуманца? Кхерам тӀебогӀур бу шуна, чуволлар хир ду, иштта мацалла тӀейогӀур ю. Цул совнаха, نقص من الأموال, банкрот хир ю, и банкрот бохург ду, кара ахча дӀа а делла, цхьа хӀума а доцуш, гӀийла мискачу хьоле вер ву хьо. والأنفس, цул совнаха хьуна дукха безаш болу хьан гергара нах лийр бу, да лийр ву, нана лийр ю, дукха везарг оллера доттагӀа дӀавер ву, ша-м шу зуьйр долуш дай, боху Дала. ونقص من الأموال والثمرات, шуна хуьлуш йолу доходаш, хуьлуш болу аьттонаш дӀабойр бу. Аша иштта ца динехьара, вуьшта ца динехьара бахарха, соцур долуш ма дац, Дала зуьйр долуш ма ду вай массо а. وبشر الصابرين, боху тӀаккха Дала тӀаьхье. Собаре хиллачарна кхаъ баккха. Муьлхха хӀума тӀедеачи, шена хало тӀееача собаре хилла. Ас иштта ца динехьара, вуьшта ца динехьара ца бохуш, собаре хилла сецца волчу стагана الذين إذا أصابتهم مصيبة, шайна бала тӀебеанчу хенахь, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون аьлла хилла болчу нахе кхаъ баккха боху пайхамар, аьлча Дала вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. والمنافق يعترض، يموت ابنه في الحادث، يقول: لماذا خرج بدون إذني؟ Мунафикъ стаг хӀун олу? Шен кӀант кхелха а кхелхина, цхьана меттехь цӀа валийча, суна муьтӀахь ца хили иза, суна муьтӀахь хиллехьара кхелхар вацара иза. Мунафикъ стеган билгалонаш ю уьш, вал-Ӏиязу биллахӀ. Цхьана ван вахана авари йина хьавеача, хьавалийча, дакъа хьадалийча, ас ала ма элира цуьнга, соьгара бакъо йоцуш ара ма велира иза. Кхеташ, цундела «عجبا لأمر المؤمن», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стеган хӀума-м тамашийна дай, аьлла цо. Бусулба стаг санна хӀума-м, цуьнан болх санна-м цхьанне болх бан баций хӀокху дуьнен тӀехь, «إن أمره كله خير». Бусулба стеган болх-м ша берг дика бай. «وليس ذلك إلا للمؤمن». Муъмин волчу стагана бен, Дела цхьаъ веш волчу стагана бен ма дац иза, массо а хӀума дика долуш. «إن أصابته سراء فشكر». Дала шена аьтту бина ша дӀахӀоттийча, Далла хастам беш, дика лай хилий дӀахӀутту иза. «كان خيرا له», тӀаккха а дика хуьлу цунна, ял хуьлу цунна. «وإن أصابته ضراء», цунна хало тӀееача, цунна лазар тӀедеача, бала тӀебеача, «فصبر», цу тӀехь собаре а хуьлий, «كان خيرا له», тӀаккха а дика ял йоккху цо шена. Бусулба стаг доцца аьлча цкъа а минусехь, эшамехь ван ма вац. «وليس ذلك إلا للمؤمن», аьлла-кх пайхамар. Иза муъмин стагана бен дац. Цундела керста стаг шен цхьа хӀума гал ма-даьллинехь, шен цхьа цент гал йолушехь, холчу хӀутту. Амма муъмин стаг холчу ца хӀутту. Муъмин стаг: «إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قدر الله وما شاء فعل». АллахӀ кхел ю хӀара, АллахӀна лиънарг хилла олу муъмин стаг. Цундела мунафикъ стеган билгало и ю: Делан къадарна дуьхьал вийлар, Дела шен азаллехь леладеш долу хӀума, ша шен хьуьнар бахьана долуш, я ша цхьа жиммал кхиниг динехьара, и лелар дац моттар. Дала лардойла вай оцу сифатах. АллахӀ Дала боккъала а мунафикънехан сифаташ хӀун ду хьовсун, уьш Ӏама а дина, оцу мунафикъ сифатех гена дохийла вай, оцу мунафикъ сифатех лардойла вай. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، хьалераме бусалба нах, 16-гӀа билгало من علامات المنافقين. Мунафикънех билгалонех билгало ю шуна йоккха: الوقوع في أعراض الصالحين, дикачу нехан сий тӀекхийдар, والاستهزاء شيء, истихзаъ, ца вашар, кхердар кхин хӀума ду, амма дикачу нехан сий тӀекхийдар кхин хӀума ду шуна. Мунафикъ нехан уггар йоккха билгало юй те аьлла, билгало ю шуна. Дика стаг мила ву хьоьжуш нахана юккъехь? Делах кхоьруш стаг, нах шеца ларам беш волу стаг мила ву хьоьжуш? Цуьнан сий дой хӀума, цуьнан сий дов хӀума, цуьнан мах охьаболу хӀума, и дуьйцур долуш ву шуна мунафикъ стаг. مثل الغيبة, и стаг нахана везий хууш, и стаг нахана гергахь дика стаг вуй хууш, مثل الغيبة. Оцу стагана тӀехьахьовш, букъ тӀехьахьовш ле хӀуттур ву иза. ХӀунда? Цуьнан сий тӀекхийдархьама. كأنها سيوف تجدهم إذا استدبروا الصالحين. Церан меттанаш муха боху аьлча Дала Къуръан чохь: سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير. Церан меттанаш эчиг, эчиг дуй, тур, иштта ира ду боху мунафикъийн меттанаш, чекхдуьйлуш нах. Иштта أخذوا أعراضهم, оцу дикачу нехан сий дов хӀума царна гӀийбаташ дан дӀахӀуьттур бу уьш. في المجالس, тобанашкахь, хьоьгӀанашкахь вовшах кхетта-кхеттачохь, дика стаг мила вара бохуша, ойла а еш, цунах лаьцна тема юкъайоккхуш. Ша дӀадолош, кхиниг ле волавелуьйтуш, цунна поддержка еш, цунна гӀо деш, иштта дӀабоьлхуш. غيبة في المجالس، فالصالح. Цо олу тӀаккха: и цхьа дика стаг вац, هدانا الله وإياه. Дала нисвойла иза вай, чӀогӀа дика стаг ву-кх иза, حتى يذكر. ТӀаккха يذكر ابن تيمية أن من الدعاء ما يكون غيبة في صاحبه, аьлла-кх Ибн Таймияс, цхьана стага деш долчу доӀанангахь хуьлуш ду гӀийбат аьлла. Цхьа стаг хьаха а веш, шен дагахь цунна доӀа деш ву хӀара, هداه الله аьлла. Масала, Дала нисвойла аьлла. Масала, шен дагахь доӀа деш ву хӀара, амма гӀийбат деш ву иза. في الظاهر، يدعون في الظاهر, тӀехула доӀа деш ву нахана гергахь. ما رأيك في فلان؟ Къамел муха долуш ду хьажахь? Иштта и хьанех муха хета хьуна? Цуьнан хьокъехь хӀун эр дара ахь? И муха стаг хета хьуна? غفر الله لنا وله. Дала гечдойла цунна а, вайна а. وهو لا يريد غفر الله لنا وله. Мича вора Дала цунна а, вайна а гечдаре сатуьйсуш? كذاب ю-кх, كذاب, харц луьйш. Цунна цхьа хӀума алийта, ولكن هناك شيء مبطن، الله أعلم به. Чудоьллина цхьа хӀума ду, багахула дуьйцуш кхидолу. فالوقوع، أيها المسلمون، في أعراض المسلمين، في أعراض الصالحين, дикачу нехан сий тӀекхийдар мунафикъ нехан сифат ду шуна. من علامات المنافق. بعض الناس لا يغتاب الفاجر. Валлахи, цхьаболу нах къа деш волу зуламхо вуй, явно зина деш волу стаг, къар а молуш волу стаг, цунна гӀийбат да а ца до шуна, я и хьаха а ца во шуна. Цара хӀун до? يسلم منه. Иза Ӏад вуьту, иза второй номер ву или третий номер ву. Я жуьгтий а ца буьйцу шуна, тахана эхь доцуш, хӀокху дуьнен тӀехь мел болуш болу тӀом, мел долуш долу фитан шегара хьадуьйлуш болуш болу, масала, жуьгтий хьаха ца бо цо, я керстий цӀахь во цо, къаьсттина дика стаг мила ву хьожуш общество юккъехь, нехан ларам болуш волу стаг мила ву хьоьжуш, нах къобалвеш волу стаг мила ву хьоьжуш, оцу стагана хӀун дина цуьнан сий охьадоккхур дара те бохуш, иза оцу мунафикъийн сифат ду шуна, Дала лардойла вай цунах. ВуьрхӀитталгӀа, من علامات المنافق. Мунафикъ стаг билгало ю التخلف عن صلاة الجماعة. ЖамаӀатехь, тобанехь ламаз дар дезаш хир вац шуна мунафикъ стаг. وهذا داء من أكبر الداء. Тахана и доккха ун ду, вай умматехь даьржина ду иза чӀогӀа. Маьждиг уллехь а волуш, маьждиг чу кхета йиш йолуш, ша воьдучу урамехь, ша воьдучу шахьарахь, ша воьдучу юьртахь, уллехь лаьтташ маьждиг а долуш, оцу маьждиг чу а вахана, тобанехь бусалба нехан цхьана имамна тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз далуш бац и нах. ХӀунда? Нифакъ долу церан кийрахь. Нифакъ, лицемерие ю церан, ца беза царна бусалба нах. Цундела жамаӀатехь ламаз дар ца деза мунафикъ нахана. Цундела ницкъ ма-кхоччу бусалба стаг декхар хӀун ду? Ша воьдучу урамехь, ша воьдучу шахьарахь, ша воьдучу гӀалахь уллехь маьждиг нисделча, бусалба нахаца, ницкъ ма-кхоччу бусалба нахаца цхьаьна ламаз дан хьажа везаш ву бусалба стаг. وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق, аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалам. ЖамаӀат ламазах юхавер ма вац стаг, юхакхетар ма вац, шен билггал йолуш йолу нифакъ, лицемерие, мунафикъалла шен кийрахь йолуш бен. Цундела цхьа а Ӏузурло йоцуш, деш азан долуш, азан хезаш долуш, ولم يأت إلى المسجد, маьждиге ца веана волуш волу стагана, валлахӀи, فلنشهد عليه بالنفاق. Цунна тоьшалла дан йиш йолуш ма ду вай, и стаг мунафикъ стаг ву аьлла. ЦӀарца ца вийцахь, цӀарца цунна вай такфир ца дахь, амма азан деш доьдуш долуш, цхьа а Ӏузурло йоцуш, цхьа а бехказло йоцуш, маьждиг чу а вахана, шен чохь дийр ду ша ламаз, бусалба нахаца ламаз дан Ӏалашо а йоцуш, оцу маьждигана букъ тоьхна дӀавахана волуш волу стаг мунафикъ стаг ву аьлла тоьшалла дан йиш йолуш ма ду вай аьлла, дуьйцу Ӏеламнаха. Цундела, лераме бусалба нах, тахана боккха сингаттам бу шуна вай умматехь баьржинарг. Суна-м азан хезаш дацара. Суна молла кхойкхуш хезаш вац, суна тӀехь дац и хьукам бохуш лелаш бу цхьаболу нах. Азан цу заман чохь ламаз хан хиллий хаийта деш хилла шуна. Тахана ламаз хенаш ца хууш мила ву вайх? ХӀоранна киснахь ю ламаз хенаш. Кубан тӀехь, автобус тӀехь, воьдучохь азанаш тӀе а хӀиттийна, готтар чӀогӀа чӀагӀбелла. «حي على الصلاة» бохуш, масала, берг нах цец бохуш, эшхьада бохуш, масала. ТӀаккха цундела, я ахи, «حي على الصلاة», сиха хьоьга маьждиге дӀагӀо ма боху цо. Хьо деш ву гӀубан чу хи, я автобус чу хи. «حي على الصلاة», маьждиге дӀагӀо боху цо хьоьга, маьждиге дӀагӀо. А вай, тахана гуш ду-кх вайн, вай хьал. Цундела, лераме бусулба нах, и мунафикъ сифаташ, церах вай цӀан ца делча, вайх бакъала долуш долу, цӀена хила долуш долу бусулба нах ца хилчи, вай гӀуллакх дӀа ца доьду. ГӀур дац я дахана а дац цо латта букъ тӀехь цхьанне дин кхайкхош болчу нехан. Цундела вай лардала деза, мунафикъ сифатех лардала деза вай, къаьсттина кегий нах хьалакхуьуш болу чӀор, харцо, пуьчаш, нах кхийссар, керста хилчхьана мегар дарий бохуша, харцо йийцар, ша дерг и зуламаш, оцу нифакъ тӀера хьан ду уьш. Мунафикъал сифаташ цу тӀера хьан ду иза. Лераме бусулба нах, иштта кхидӀа дуккха мунафикъ сифаташ ду вай Ӏамо дезаш, вай лардала дезаш. АллахӀ Дала боккъала а оцу мунафикъ нехан сифатах лардойла вай, оцу АллахӀ Дала боккъала а и мунафикъ нах вайна юкъера дӀа а бохийла. АллахӀ Дала боккъала а Ша реза волчу новкъа тӀехь нисдойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح ذات بيننا يا الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.